Dalam rangka menggelar upacara ngenteg linggih yang akan dilaksanakan pada tahun 2018, Desa Pakraman Soka Penebel Kabupaten Tabanan menyelenggarakan kegiatan Dharma Wacana. Kegiatan tersebut bertujuan memberikan pembekalan dan pemahaman kepada warganya dalam melaksanakan suatu rangkaian upacara yadnya yang baik dan benar. Melaksanakan suatu upacara yadnya di Bali merupakan suatu kegiatan yang wajib dilakukan oleh seluruh masyarakat beragama Hindu. Hal tersebut sebagai perlambang wujud bakti dan rasa syukur umat ke hadapan Tuhan Yang Maha Esa. Namun dewasa ini, tidak sedikit masyarakat Bali yang belum memahami makna dan tujuan dari upacara yadnya yang dilaksanakan, sehingga tidak jarang timbulnya persoalan internal antar umat saat upacara yadnya berlangsung. Guna mengantisipasi terjadinya ketidakpahaman masyarakat terhadap makna upacara yadnya, Sabtu pagi tadi, Desa Pakraman Soka, Penebel, Kabupaten Tabanan menyelenggarakan kegiatan Dharma Wacana. Dalam kesempatan ini, materi Dharma Wacana yang disajikan terfokus terhadap bagaimana menjalankan dan memahami upacara yadnya, khususnya upacara ngenteg linggih yang benar, sehingga dapat terlaksana dengan baik tanpa ada kekurangan apa pun. Pemangku Prajapati Desa Pakraman Soka, Putu Adnyana mengatakan, dengan terselenggarakannya kegiatan Dharma Wacana ini, diharapkan masyarakat Desa Pakraman Soka mendapat pembelajaran dan pengetahuan tambahan mengenai makna, tujuan, dan fungsi dari upacara ngenteg linggih yang akan terselenggara pada tahun 2018 mendatang. Ngawéntenang Dharma Wacana sakadi rahina mangkin duaning ring wewidangan Desa Pakraman Soka jagi nganggit karya ngenteg linggih ring Parhyangan Ida Batara ring Kahyangan Desa lan Balai Agung. Nika mawinan ngrauhang anak lingsir tunasin titiang gumanti prasida napi-napi sané jaga kamargiang ritatkala jagi nganggit karya ngenteg linggih punika tatas uning kraman titiang makasami, ya, sapunika. Puniki riantukan ring sajeroning palemahan Parhyangan Ida Batara ring luhur puseh désa puniki kabecikang. Nika sakadi dresta sané sampun katamiang, risampun wusan mecikang Parhyangan Ida punika patut ngamargiang sinalih tunggil punika wantah karya ngenteg linggih. Hal senada juga diungkapkan Bendesa Adat Pakraman Soka, Wayan S. Yawan. Ia mengapresiasi kegiatan Dharma Wacana tersebut karena sangat bermanfaat bagi seluruh warganya. Diharapkan kepada seluruh warga Desa Pakraman Soka dapat memahami dan menerapkan dalam aktivitas sehari-hari. Ring sajeroning pidabdab titiang, pastika titiang nunas majeng ring Ida Dané kraman titiang pamekas sareng sami, mangda nelebang ring sajeroning atur-atur Ida Anak Lingsir, mugi-mugi sinareng sami pada ngwikanin uning tetuek utawi tetujon ring sajeroning soang-soang nglaksanayang minakadi aci puniki, mugi-mugi malarapan kayun manah sané suci nirmala asapunika taler tunas ica majeng ring sesuunan sareng sami, ngelingang raga raris ring sajeroning ayah-ayah pastika titiang taler ring sajeroning nabdabin nunas ayah-ayah sané patut, sané kabaos ikhlas. Dharma Wacana yang dilaksanakan di Balai Banjar Desa Pakraman Soka menghadirkan narasumber Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda, Darta dan Suta.